różne wątki z książki i tworzą właśnie swoją własną autorską kompozycję. Powiem, jak to się zaczęło, bo robiłem układkę do książki, do książeczki takiego do śpiewnika pana dyrektora poprzedniego Tomasza Wódkę z Kaszubskiego jednej i siedziałem tutaj w muzeum, żeby trochę zdjęć z Simensa ściągnąć i spotkałem pana Adama, który sobie czyjny. No tak, powiedział, ale robimy taką książkę swoim kumplem. Może pan by zrobił okładkę, może pan by tych słów się zaczęło. Nieśmiały bardzo. No i tu się zaczęło właśnie. Ja z dziką radością podjąłem się tej pracy, bo można powiedzieć, że Państwu powiedzieć, że ten zamysł tej okładki powstał wcześniej niż ta książka. Ja miałem jakąś ideę fix na takim punkcie, żeby na tej starej mapie umieścić postacie, albo jakieś tam działania, a to mocno mapą jest związane, bo ja jeszcze jako student zrobiłem sgrafito duże na takim budynku przy dworcu, przy policji. Takie murale. Tak, dokładnie 30 lat temu, to było 3 lat mniej, w tym roku, można 3 lat, byłem studentem, jeszcze nie stopniu się zrobili. Tak, tylko się wydaje, że to jest bardzo trwała technika ta sgrafito, więc mają tak z oporem tej nazwy murale, a to jest fresk, złożenie fresków z sgrafito, tak? Dwie warstwy tego i też tą samą mapę, tylko tą część dolną zrobiliśmy w ratuszu w 2002 roku. I właśnie ta mapa, zdjęcie z tej mapy jest użyte do książki. To nie jest oryginalna mapa, czyli akwaforta, tak naprawdę to jest. Zachowała się w 3 egzemplarzach, wiem, że w 3 egzemplarzach, może i w 4 udanych. Wiem, że książka jest żurawskiej. Tak, jedna jest w Bibliotece Centralnej, jedna jest w Bibliotece Narodowej w Warszawie i w zbiorach parafii Świętej Trójcy. Tam właśnie wtedy robiłem zdjęcie przez intentantę tej farze, księży żurawskiej miał występie i z tego korzystałem podczas pracy nad tą dużą pierwszą. No i teraz tak więc to jest grafito, prawda, tak policzone. To widać nawet, że to są takie ryty w typu. I no, mój zamysł był taki, tak jak mówię, on już wcześniej powstał w jakiś sposób w mojej głowie. A potem, kiedy przeczytałem PDF, zobaczyłem świetne ilustracje, które wybrali do książki. One zresztą tak były kolorowe w tym wersji PDF, bo w książce są niektóre czarno-białe. Więc dlatego tu się pojawił na przykład taki piękny kolorowy Kazimierz, który w książce jest czarno-biały, polski, który podpisał się pod dokumentem na temat sprawy miejskiej. No i zacząłem pracować, po prostu wyciągałem, jakby powiedzieć, ludzi związanych z regionem. Co Panowie macie w swojej dedykacji? Tej książki dedykujemy wszystkim ludziom, którzy są w jakiś sposób związani z regionem. I tak jest też z tą okładką. Tam są ludzie,